Malangam alebu alu. Ngo aminge Bamang Tagung. Ngo Kurung Kumey gangda loke, nga nampa melang re. So nyod so si bingga me nyisang niting chimbue bimpa teka ku gube. O bintam teka la bingku gube. Ngo kam niting aku bintam kaka terine. O nul malange ale bete hatka. Si ngo niting si hawa lokam. Kulu nia nima hal abang beru bu inggo dona meka. Anye mun likyam nyorus ko angla nyothum angla ril donam. Hori ku pingko ho atu nia ge ach aming pata ko bong sudum sere naname. Dumpo lapala nyibung he malang hugu kam rema chum chum nyotum obolo gechla ach aming hebre nami. Ho atu nima ge ach aming naname. Likyam gech name dumponge doma, laphala ke doma, ho nyibunge doma hebre nam. Hebre rinyi atu nyia si alu loglo. Atu nyima ge koyong be nyotum koyong be kaming ge kunam. Aru ho nyotum nyodiam angping pila no ho be ngoso bhal bim pila. Ho atu nyia meg angku be angkuma ho meg atu nima ge abang koyong be angming ge. Ho kajo la kaming ge name mege gurang dagulo patha aku okpe je kam, kubung aku okpe je kam, nalail mege dumpongam kuri dojola. Oke laphala kam kuri komi dojola. Hebre kuna. Ho burunyia hum kal angming angming ge kuna me. Ho ara abange me koyong wal habri deri deri kunam koyong ho nyima meg himpa kunam buruam ngam si kal doming get kuma. Ho ainye nyotum ubo ho luk hara angchum kuna. Angchum tukul ho abange bingkunam. Burua. Buru nya. Ngo ge gam si aha dek. Agam si aha dek. So be kikte bakal rinyi burua kinam so. Ho kiri kun hiye choling kunam. Higar lingko. Hoke nga ge hangtang si aha pakal aha okto kala mag heb aha okto bakal bing. Ho burua aha ori nyi hangtang ho rijor mola riling. Hoke ara buruam bing kunam ngo kochang ba aha dek kochang bolo kikte baka kochang achi dek. Kochang achi dek to garing. Buru ara kya to ko nyibung ara arling. O laphala si aha dek laphala so aha to ka hal bing ring aha. Buru okto lesing laksing laki laki tongar badar la harling ko. Hebri kunam. Ho ri kuny buru abang no si hugu rip kun halbing. He bing kunam ho abang la buru bing nyotum obo ho sehing bing bas kunam. Abang bing kunam no Bulo buka nyoko dong buka ngo nyod be ang dikun la. Ngo so sehing sam no si kuje kam. Hei nyi kam bintam kuma baka. Ngo kam bintam kuram la. Abang buru ngonyi sehing am sige laku yaka. Hala bing nam. Ha bing pikula monye angping bas kunam nyodi akune nyodi adam akun nyodi ako angal kul akune nyog ba angkuna mag nyodi ba angkuna. Ho muin kabjo kabjo la angkunam. Ho abang nyima mekam nyod ba angal kul piong ritap jo lakul ang lakul hebre kunam. Hoge hid ayong nyod ko anyang nyang riang chamke kan hebre kunam. Atu nya nyilo kunam. Nyilo lakul alu logul meg tumko pere ho meg pudomam o is dumpo harkala tas tokdu ba lingnama. O meg tabu tas ta tabuam natul tas manam he. So lak so ga gali la yoglu kunam nyi kumba. Ho yoglu ring o meg ku nya meg ku hari haring bulam. Abu nalu jila bakal bing nama. Kue tema nam kanam namam. Tema riri nyo abu bing nama ngo kulu ge sehing niting gam gu bimpe jiterin. Bintam terin ke nalu tap ka. Hala bing nama. He bingri nyo kualong inama. Ikunama kualong ihang tulo nyoko batong ipu dukang tulo nyoko bulo sebe beribu aku bumpe kunam. O ayak ke rir gogo tela. Ho ku along abu bimpana abu si he bebu dopak ngo iram ke tas naram ke bedopak bing. Ho abu nge chingkunam atu nyiam chingkunam a he ngo gyonam te palakul. He brip ko no kubo mangal kul. Ho meg jerle lai kul ho meg koda ho meg nangkyo penamam. Bangling lai kul patar tukul nangkyo atung amagu patar tukul ho meg joglu kunama. Joglu di kunye ho meg bulo ge bumpe ngore kuba. Ho sehing bingrio bing kunama no bingri no bimpari kulo nyekana tayar langgaram ngo bimpari kulo no nga hapu chonyam ku kel bing kunam. Ho abang buru bing atu nya na kunama hangam nangla ri kunga atu nima meg atu nia gangura gam tula sipak. Ho gup ke je kam bindan nye pate nyerung chek chigya belo al bing nama. Ho so niting si ngo bing nama kulungul nia nima nama nima ma bang bang teng ke je pateng ngul nia ku. Ho ngul abang buru beri be nyi kulo achi aming kam ke je pate nga kangul abang buru rinam. Ho niting si ho ngo bintam dan. Ngo bing seng hebo.